Y a mí les enseño el diario, el ¿A dónde está la pi? Ah, vale, esto. Es que Bueno, las quería después de poner esto, vamos a remover, ¿vale? ¡Es mío! ¡Es mío! Espera, ahora lo hago. Hacemos así, así, mira, ya están quedando. Ya está quedando. Eso es para ti. Miren. Estoy muy alegre porque se acercan Navidades. Bueno, ya pasó lo de Papá Noel y lo de Cagatío, pero ya llega enero y pues ya llegan los Reyes, Nochebuena. Y la verdad que estoy yo súper feliz por a ver cómo estaríais y todo eso. Y bueno, vamos, creo que... ¡Mira, Celebramos la Navidad. ¿Y celebramos la Navidad todos juntos? Sí, y yo. Y mi primita. Vale. Vale, ves con el tete, ¿ves? Vamos a seguir de esto, después de esto vamos a seguir así, así, todo eso. Vamos a coger el palito y vamos a hacer así, poco a poco, así. Vale, pues de esto... Uy, me ha salido muy grande, mira que he hecho muy poco cantidad. Bueno, porque... Sí. Y yo os dije que pues queda súper chuli, la verdad. Porque es una textura súper blandita, chicos. Y yo. Bueno, adiós. Adiós.